Pronto? Sì. Ma no. Sì, ma non con l'11. No, sono sul 2, poi alle 7:20 prendo l'11.